Khulumma lamsogo Chokheleng panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, tini hainai chwng norok bai malai manphikha, hatini puila sal, chini Chokheleng panda tang salo simi no khlaijago. Tei norok saimano, chini Chokheleng panda phungni damcharni simi damchuku jora, damsa jora romwi chini o panda khlaijago. Khaklai norok phone khlainani bagwi joto ready wngjak wngkhana. Tei joto YouTube live chat khai tongnai rok tongmung chini sound clear wngkha kisa feedback rwkha hwnkhe belai chanai, live join khainai rokno. Hwnkhe phaidi tini chini Chokheleng panda o damsa jora logi rwna bagwi, chwng bai tei norok bai logi rwna bagwi phaisok baijak chini studio o, belai kheno kwcham rwchanai Tripura hasteni tei playback singer. Tei abono karibo norok salbrum salbrumno comment khlai jalok laimani tei phoning khlai jalok laimani a borokno tini phaisok baijak chini studio. Bo wngkha tei keboya, Monodevi Jamatia, hwnkhe bini life journey plus tei rwchapmung khwnalainai, rwchapmungni hapharo bo hai rok condition wngkha tei tam tam rok rwchapmung kwtal phai tongo, aborok chwng tini khwnai manlainai tei norokni phoning chwng short, akeba 5 minutes, akeba 10 minutes ni yagulo chwng phoning yachaknai do. Hwnkhe puilano phung kaham madam no. Phung kaham. Hwnkhe puila chini Chokheleng panda o phaimani bagwi belai kheno hambai puila ono. Tei puila kok swngmung hwnkhe abono tongnai. Rwchapmungni hapharo gwdalmani bisi bwswk rok journey choli tong tei nono rwchapmungni hapharo tubunai sabo tongmani abo kisa khwnaina habon. Belai khe hambai. Tei nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk songno, ani okra chakra songno phung kahamni khulumung yapharo haino hai tongsa. Phung kaham. Belai khe ang tini mane khatungo, tamni hwnmale tinini o salo Doordarshan Kendra Agartala bai lowajijak Chokheleng panda. Lowajijak panda o tini ano ringmani bagwi paiphlaiya hambai yapharo. Ang je tabuk koi bosor romwi rwchabwi tongkha hai se bele. Bisi bosor wngkha na? Bisi bosor wngkha na, ang to chwraini simini rwchapkha. 97, 98 ni simini rwchapmani hwnkhe tabuk kom no 27 bosor hairo cholai tongkha na. Rwchapmungni hapharo. Rwchapmungni hapharo. Hwnkhe rwchapmungni hapharo je nono ringhorwi tubunai, bo bahai khe sokpaijak tingkha abo kisa? Actually, rihonwi tubunai bo tongo, mane tamni sachinai, lama o ringjakmani hai bo wngkha abo. Chwng hwnkhe to agi to amo hai kunu sabo rwchap, sabo rwchap ya bo kebo sile siya do. Sijakmani pore se abo ringjago. Hwnkhe chwng khe para rogo kisa masa program rok wngkha hwnkhe sabo rwchapnai rok list rw phaidi rok hwnkhe chwng rwchabwi yo ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe to iko, tamoni sachinai, school ni program rok wngo, school ni program wngkha hwnkhe bini khorang khwnathogo bono rwchap rwdi rok hwnjago. Hwnkhe aphuru ni simi no iko kisa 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 khe chini para, ani para hwnkhe Songdran para do. Hwnkhe aro ni simi no starting wngmani ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe to local rogo program wngo, government program hai rok wngo. Hwnkhe aphuru rogo hwnkhe ang thangwi rwchabwi ta ang nijeno sao swngwi. Hwnkhe aboni pore hwnkhe to tabuk tamni sanai, chini Jompuini no Bisudeb Koloi. Borok kaisa songstha swnakha, swnamani bisingtwi ano tei dulkha ta. Abo hai rwchapmungni hapharo. Hwnkhe rwchapmungni hapharo puila nwng je stage kamani aborok kisa khwnana muchung thangkha, je stage perform khlaio ni khwna. Mane bo thaio puila nwng first stage show kamani hai ta? Ang puila hwnkhe, mane rwchapmung hwnkhe ang joto rwchapmungno no hamjago do. Mane rwchapmung baksa baksa kwrwi diba, mwsatotok rwchapmung. Hwnkhe baksa khe melody rwchapmung, oroni bisingo romantic rwchapmung. Hwnkhe ang khe rwchapmung hwnkhe jotono no hamjago. Hwnkhe ang puila rwchapmani hwnkhe bini mung tamsi hwnkha mo Soma Bazaro rwchapkha. First. Shankar rwchapmani. Takhuk Shankar rwchapmani. Do, kok kwrwi hinkhe chini nai tongnai bo naising laijak khana, hinkhe rwchapmung tangsa puila chenglaigra siwan, tamo hin? Joto chini nai tongnai, puila tini chini pandani o rwchapmungni tangsa ni yagulo no chwng phoning yachaknai do. Tei phoning manyangwi tongkha khe bar bar try khaikha khe belai chakungnai. Saichung bwkha tongthokya, siring sorok tongwi naibo, wao sukurugo khaio wansukmao. Gwdalwi tongna naibo, khapang swrangya. Saichung bwkha tongthokya, siring sorok tongwi naibo. Saichung bwkha tongthokya. Hopung si chawi angli, odisi khatang mani, dal bidal khani songo, kubugwi kiyar mani. Hopung si chawi angli, odisi khatang mani, dal bidal khani songo, kubugwi kiyar mani. Aswk kheno khano angli mithibwi mithibwi tongo. Aswk kheno khano angli mithibwi mithibwi tongo. Saichung bwkha tongthokya, siring sorok tongwi naibo. Saichung bwkha tongthokya, siring sorok tongwi naibo. Saichung bwkha tongthokya. Ao chini joto panda naitongnai YouTube o naitongnai no koinai, norok kisa mankha khe chini o panda naitongkhe, like share khlai khe belai chanai. Tei logi koinai norokni mung tei kamini mung aboni yagulo rwchapmung request khaidi do. Abo hai swijak simi no ang YouTube live chat khaijak rokno reference nahari screen o sanan chai tongnai. Tei phuning tei srapsani yagulo, tei kisani yagulo chwng receive khainai hinwi tongmani phiya kwbangma call phaijakni bagwi phone receive khainani bagwi thangnai. Hai phano chwng kisa kok saina lagina kisa just o je rwchapmung saichung bwkha rwchapmung, bo bisi rogo rwchapjakmani kisa khwnani hai tei sabni swijak tongmani nini sak bai tongna swijak tongmani abo kisa. Abo hwnkhe ang actually sana thangkhe ang bisi rwchapmung switaya do. Buini rwchapjakno, buini swijakno rwchabo. Takhuk Arun Debbarmani rwchapmung. O recording hwnkhe Guwahati o wngo. Hwnkhe, bo bisi rok rwchapmung 2002 o hai ma tongo. Ang kisa palo pokha to confusion. 2002 o no hai ma tongo. Rwchapmungni puila hapharo le o je rwchapmung rwchapjak da puila tongmani nini khuktwi rwchapjak tikhlaijak MP3? O rwchapmung no tongmani hai da puila first rwchapmung? Puila first rwchapmung tongmani le. Do hwnkhe khoroksa khoroknwi phuning kwbang phaijak ba phuning yachakna bagwi thanglai siwan hwnkhe. Phung kaham lamsugo Chokhleng Pando. Hello. Phung kaham lamsugo Chokhleng Pando. Phung kaham. Aw, do, kisa puila kisa sinimung mankhe belai chalai kuknai hai ma tong. Dilip Maharaj. Aw, do, kisa kamini mung sairigiri tangkhe sino to, tinini sini Chokhleng Pando ni khe to kwtal, Chokhleng Pando puila sokmani phiya rwchapnai to kwcham, belai abo to nungbo saimanna. Ani kami to Birja. Aw. Do hwnkhe bo rwchapmung request khainai tei tamorok kok swngmung tong swngwi manai please. Bai no to swng da hai, bini rwchapmung Khwnaya balokha agi rogo. Bini rwchapmung khwnakha, hwnkhe bini rwchapmung khwnana bagwi chwng hachal hachal thangwi program rok ma naimani ba. Hwnkhe belai no miss bo khlai bai no tamo bini rwchapmung kwtal rok. Ang tongmani phaiya, rwchapmung kwtal rok. Bai teibo rwchapmani no khwnarwi manto ba Tipra hani borok rok teibo rwchapmung kwtal khwnarwi manto bini khuktwi bai no request khlai kha, kisa to gan kwtal rok tisanani bagwi. Hambai, chaitongnai norokni bagwi rwchapmung kwtal tikhlainani. Tini screen o nugwi bahai ma tongo Sagar Siri. Are buphuru Monday phainai, tamo bana ni bagwi bai tei white kaibang kaibang. Aw. Buphuru horaini hini tima wa twi Sunday no hora bo hwnkhe. Do, do, belai hambai. Tini aswk kok phirokmung kaham rok. Aw. Musician rokno bo ma tongnai, borok bo aswk khwnathok khe tamwi khwnarwo chwngno. Right, right, right. All musician rokno bo belai kheno hambai, hai khe bo phung kaham jotono. Aw, phung kaham. Borokni bagwi tei ang phung kaham. Borokno to tongnai je phung kaham thanai, ta sana no bakha kwrwi. Aswk lai naithok naithok singer, naithok naithok singer no tubui phainai, malai mani bagwi hai khe sumai pung mani bagwi aswk khe hambai ma rw chwngno panda rokno. Do, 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 hambai, belai hambai. Hambai. Tei kisa chini program no tei kisa follow kha hwnkhe. Aw. Tei ang no suka no khai khai no belai khe chao hai na. Do, chaitongnai chwng, abo to kwbangma borok no request, wai re wai khlaijak, chwng chaitok lainai bwskang salo. Then bai ni khuktwi, khatong sao, no, no, nugya oi nai, ar tong tang sa. Aw, do. Do, do, belai hambai khe, tini ni puila first call nwng no, aboni bagwi belai belai hambai teisa hai nai. Hambai, ang mano dui tin bar thang thang khlai kha ba sa de. Do, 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 belai hambai ako. Hambai. Okay, belai hambai. Chini panda nai tongdi. Ayan mankha kisa share rok khaidi ta. Share rok khai tongo. Do, do, belai hambai. Hambai, hambai. Do. Aw, belai hambai call khaimani bagwi, abo khe norok bo call khainani chaitok laidi. Chwng tei kisa koklam salainai kwtal rwchapmung, tamo swk rok kwtal phai tong. Abo kisa khwna laisinai chini thaising Dilip babu bo sakha ba. Tamo swk rok phai tong ba bahai rok. Audio simi no, video wngya kha abo. Audio track simi swnamjak ta? Audio track simi swnamjak. Hwnkhe abo bo tabuk ang jephuru recording phuru rwchapmani se tabuk rwchapwi khwnarwi manglak. To abo tikhlai manjakno teisa tu khinai tei chokhleng mano. Do hwnkhe thaising to khoroksa request khaijak, Dilip Murasing hwnkhe a rwchapmung bo khe thanglai chwng tamo hin. Khatang suka da hwnkhe mo? Aw. Belai khe hambai. Musician rokno bo haino aswk khwnathok khe tamwi tongmani bagwi paiphlaiya hambai. A rwchapmung thanglai swkang tei khoroksa phuning hiya chwng nai pele gara sini hwnkhe. Phung kaham, lamsogo chokhleng pando. Hello, sir, phung kaham. Aw, phung kaham. Ang je ekdom Ramchandra Garhni Gonga. Mung tamo kha? Ramchandra Garhni Gonga. Gonga. Title rok le tamo khe sagar sidi. Gonga ni jim sai rika. Ramchandra ang Gonga Debbarma ta. Aw, do. Chini bukti tang khna nang bo. Homung ya da di jamani. Aw, do. Chini panda le TV twi de nai tongmani na YouTube twi de nai tongmani? YouTube twi nai tongmani sa. Aw, do belai hambai hwnkhe khumungwi achai na? Hambai. Do, do, do. Belai hambai khe call khaimani bagwi. Aw. Chwng tabuk rwchapmung bai thanglai sinai hwnkhe. Aboni ulo phuning de kwbang phaijak ba. Belai hambai call khaimani bagwi. Aw, aw. Aw, hwnkhe chwng rwchapmung bai thanglai sinai tabuk. Bobono rwchap sinai kha. Khatang suka abo khlai bagri. Mane serial bai thanglai sinai ta. Aw, aboni yagulo yang sini khumungwi achai. Khatang sukha nono nukyawi. Aswk kwdwk nwng bai malaya, kisa phano kha tangliya di. Kokmung lamung nwng bai kwrwi kha, ano ba muitu maya di. Aswk kwdwk nwng bai malaya, kisa phano kha tangliya di. Kokmung lamung nwng bai kwrwi kha, ano ba muitu maya di. O phainai salba hai khe di tongno, wansugwi kha mwnagwi phaio. Khatang sukhano no nukyawi, rutuk tongo ni kuma swngwi. Khatang sukhano no nukyawi, rutuk tongo ni kuma swngwi. Boro nwng boro, boro jadu nwng boro, boro nwng boro, boro jadu nwng boro. Hao, chini rwchapmung paima logi logi no khoroksa phoning phaijak. Aboni yagulo chwng o rwchapmungni details kisisa norokni thani yapharnai. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Do puila nini ge sinimung rwgradi. Ani mung khe Pijus. Aw, do bo rwchapmung rok khnanai Pijus. Tini kasu kwrwi bini rok chol dongya. Bujiliya tam saka? Tini kare mo kwrwi rwchapmung rok kaisa nungya jora. Kaisa sai tangri. Aw, do bo rwchapmung rok khnanai sadi akhong khe. Rwchapmung khe salni sal thangna nono khe phaimani nono rijak. Aw, madam, abo nini rwchapmung nukla na? Sarik sal thangka. Ang rwle rwchapya, abo Babutosh bai Suchitra rwchabo. Abo actually, nwng to saimano chini Chokhleng Panda nai tongkhe, je guest phainai bini rwchapjak rwchapmung simi no rwchapjago. Aboni bagwi nini Tei kaisa rwchapmung no rijak. Khumulwngni achai thai twi mani. Do, abo thaising khoroksa bo request khaijak. Nai tongni khe chini panda. Bai khe bo nai thaba. Do, sai sini madam. Ani achaimani jaga hwnkhe Jompuijala. Hwnkhe tabuk Jompuijala ni pore hwnkhe abo bo sachinai. Sachinai. Teliamura Trisabari o. Tai Teliamura o tong kha? Tongmani khe Agartala o tongo. Oh. Do, Pijus hwnkhe belai hambai call khaimani bagwi. Swngmani bagwi. Tini bai, tini bai, bai, hambai. Do, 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 belai hambai Pijus. Do, do, hambai do. Do, do, belai hambai. Joto chini YouTube live chat khainai rokni bwkhak, pornai bwkhak thani khoroksa khoroknwi khumungwi achai, aro samung select khai ton chini ta. Ang khoroksa khoroknwi ni kisa live chat khaijak, borokni kisa pornai bwkhak thanai. Aishuk Debbarma from Lephunga. Aswk khe kha rwai kha, aro samung request khaijak, bo khe YouTube ni bisingtwi call khaya rok ta bo khe. Tongo Tapos Debbarma Khowai ni Belphang ni Khatang Suka, aro samung Khatang Suka do rwchap paikha. Khatang Suka do rwchap paikha. Hai phano paithak ba khe jori jora tongkhe ba rwchapnani bagwi thanglai ta. Tongo Kishore Debbarma Takarjala ni Bahu Chandra kamini kwtal rwchapmung rwchapjakya kho, abo hai rwchapmung rok khwnana mungjago bo khe. Kwtal rwchapmung jesphano. Elan Debbarma from Khowai, bobo khumungwi achaikhe. Tabuk jora aswk nang live chat pornai bwkhak thangnai, aboni yagulo twrwk twrwk pornai. Chwng rwchapmung bwkhak thanglai ma thanglai jak phiyonai teisa. Hai phano rwchapmung thana swkang, o je Khatang Suka rwchapmung bo bisi rok tikhlaijakmani. Tei bahai khe o rwchapmungni offer mankha kisa khwnana muchungmani short briefing kisa. Abo hwnkhe 2017 o. Hwnkhe khoroksa abo sana thangkhe kok kwbangma do. Abo tabuk je short briefing khe bar sre. Abo to haino, mane kokni kok se sao ang. Abo actually khoroksa tei khoroksa rwchapna tongmani, ang rwchapna tongmani ya. Hwnkhe ulo khe ano saka, hwnkhe ang rwchapkha abo hai ta. Ang khoroksa Somri Debbarma hinwi tongo. Thwi thangjakha bo. Bono o rwchapmungno ano rwchapdi hinwi teisa sawi ang rwchapkha ta. Acha. Hwnkhe rwchapmung bai thanglaijano, phoning rok kwbangma phaijak, kisa kisa kheno mukra khe no rwchap sidi. Tangwi hwnkhe phoning bo to kok bai attend ma khainai, kaisa mansak o damsel bisingo. Khum wngwi achaiwi phaikhe ho, bwswk kwcharo bede buchugo, bwlai bisero bardi ho, hwijagwi naharwi tongdi ho, hwijagwi naharwi tongdi. Khum wngwi achaiwi phaikhe ho, bwswk kwcharo bede buchugo, bwlai bisero bardi ho, hwijagwi naharwi tongdi ho, hwijagwi naharwi tongdi. Sal kwchangni boyar bai nwng le ta kiyokdi ho, kiyok bwkwraiwi ta thangdi. Sal kwchangni boyar bai nwng le ta kiyokdi ho, kiyok bwkwraiwi ta thangdi. Khum wngwi achaiwi phaikhe ho, bwswk kwcharo bede buchugo, bwlai bisero bardi ho, hwijagwi naharwi tongdi ho, hwijagwi naharwi tongdi ho, hwijagwi naharwi tongdi. Aw, o rwchapmung kwbang kuk khlaino khwnathothok rwchapmung wnglaijak tei lukurokbo belai kheno khunju nangjak tei bwkhao nangjak lai kheno kha khlaio TV nai tongnai rokbo. Khoroksa phoning phaijak kisa swngna lai kheno. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, Chokhleng Pando, kaham hambai nai o. Aw, phung kaham. Ang le, ang. Aw, aw. Hambai, belai khe. Puila kisa sinimung rwgar sidi do. Ani sinimung khe Dhalai district Dimasa, ang do sinimung kho tisa. Aw, sini pandale biyang twi kwrwngmani? Nai bo twi kwrwngmani? Panda rok hwnkhe to ang bo TV rogo nai kwrwngkha. Kaham kheno nugo na, nini yang Dhalai district o? Kaham kheno nugo, sini yang Dhalai ni yang nugo nugo. Aw, do bo rwchapmung request khainai, tei tamo rok kok swngmung tong? Mung, ani mung khe Para no, Kesram Para do. Aw. Mung khe Asrai Debbarma. Aw. Ang bini rwchapmung khe je sadam khe khwnathok jora hai ta ang rwchapna. Ang khwnana muchungma jano bo. Chini takhuk rok belai no khna bai kha ang khna rok wng khai ye. Hambai, belai kheno takhukno. Do, belai hambai, call khaimani bai. Bukhuk bo, bukhuk gana khna rw bo hai phano bini, agini swijak kwcham rokno kisa khna rwdi no kha khe. Do, do, do. Au, au. Kwcham rwchapmung ta na? Okay, do. Hwnkhe belai hambai call khaimani bagwi. Okay. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Tei chini joto TV ni bisingtwi nai tongnai norok screen o bung swijak nugwi mano. Tei YouTube twi kwrwngnai rok to YouTube o title swijak tongo mung rok. Tini chini studio phaijak, je rwchabwi tongnai bini khuktwi rwchapjakno, playback singer belai kwcham rwchapnai Mono Devi Jamatia. Tei joto call khainai rok koinai norok call khaiphuru kisa TV ni hakchal call khaikhe no chanai do. Tei khoroksa phuning phaijak, yaswk mana laijak. Phung kaham lamsogo Chokling Panda o. Hello. Phung kaham lamsogo. Phung kaham. Hello. Hello. Ang thaisingo no sai pai drop, jephuru kok saka hwnkhe TV kisa TV ni hakchal hai khe ba TV kisa mute khaina khe chanai. Tang he kok sai malai galak, yamrok yachakma hai wnglainai. Do, sagardi nini mung tei kamini mung. Ani mung khe Sobol Debbarma. Aw, kami rok le biyang kha? Kami khe Joynagar, Uttor Joynagar, Jirania. Aw, do bo rwchapmung, Ang bukhukni khana mung hwnkhe, saigin khe nogo phiyokdi. Nogo kiphildi. Gano khna di to khe. Sarik hwnkhe nogo kiphildi, madam, abo nini rwchapmung na, sarik hwnkhe. Bo wngkha, sarik hwnkhe nogo kiphildi, bo kokthai hwnkhe, teisa kokthai. Sarik hwnkhe nogo phiyokdi. Sarik hwnkhe nogo phirokdi. Abole ang sai manliya. Sarik hwnkhe nogo kiphildi, mani gan. Oh. Sarik hwnkhe nogo Muito khai manai lai sinai. Nwng man hwnkhe kisa henari rigre siri se, yang siri madam khorango phai ang tongkha, tangi rwchapmung to rwchapnai rok kwbangma rwchapmung rwchap bwla. Actually, belai khe chuba mani hai nai ta. Ai, chuba ma hai klai. Sur bai kokthai bai kisa henari di manno. Oh. Aboni nini rwchapmung da khlai khe mano? Oh, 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 ang sai makha. Abo wngkha Suchitra rwchapmani, bukhuk Suchitra rwchapmani. Abo tei khoroksa rwchapmani ta? Tei khoroksa rwchapnai. Ang belai no khnathok na gan bo. Aw. Do, hwnkhe nini bagwi special tangsa jesphano rwchapmung yaphar sinai. Tam hin? A rwchapmung khe tei khoroksa kubun singer rwchapnai ta. Tei khoroksa rwchapnai tongmani. Tini je studio phaijak chini madam Mono Devi Jamatia ni khukti rwchapjak rwchapmung ya ta. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Phaidi hwnkhe kok to kwbang salaikha, tei rwchapmung to tangwi jora bo thangwi tongo, rwchapmung bo khwnalai nango, tei plus nokni phone ni bo receive khaina nango. Aboni bisingo live chat bo kwbangma khlaijak tongo. Shambhu Debbarma para Kalyanpur ni gan khwnardi, thwibai o hani se request khaijak bo khe. Kokrwi, Lolit Bazar ni tei khoroksa tongo Ranjit Debbarma, Khatang Suka, rwchapmung tei se request khaijak. Tei khoroksa tongo mung Shakti Debbarma kami Khumtaiya Belbari ni Khatang Suka bo ba rwchapmung request khaijak. Jitendra Debbarma, Takarjala, Pailabangani, bo khe huk habano lobwi nai tangsa se rwchapmung to tong, rwchapmung khna rwngjago. To, hwnkhe ang tei srapsing jagulo live chat point bwkhak thangnai. Asani kisa koklam sanai tei mankha hwnkhe norok chini panda nai tongo, YouTube live chat nai tongo hwnkhe nokni gana kisa like thumbnail kisa press khaikhe belai chanai. Tai hwnkhe live kwbangma tini panda nailaijak, mankhe tei share khailaidi. Hwnkhe rwchapmungni hapharo gwdal mani yago. Bomo hai rok aswk o 27 years ni journey o bomo hai rok feel up wngkha, nwng to khoroksa belai kheno kwcham hukumuno twi dulnai. Bomo hai rok ba tong rwchapmungni hapharo twi dulwi ta. Aw kisa nini expression khwnana muchungmani ta. Ani expression to ekdige tongthok no hwnwi mano, ekdige tamo hwnai, je kosto sojjo no, dukho kosto no sojjo khaima khe tongthok no hwnwi mano ta. Kintu tami sanai onek tough. Karon khorang hamphano tami sanai onek somoyo hamya rok wngwi thango, chwng to program rok khaio. Hwnkhe abo hai rok khe rwchabwi maya wngo. Hwnkhe rwchabwi man phano rwchapmung kwrwi hai, amo hai rok wngo, hwnkhe ang khe tab nwng nangjago ta, rwchapmung hapharo phaiwi. Baksa baksa to bobo hai nangjak, abo to sai maya. Do, hwnkhe chwng. Hwnkhe oroni bisingo rwchapmung tab wngjakmani karon hwnkhe ang khai o sur rokno mane belai hamjago sur thwngwi rwchapnani. Hwnkhe abono kothin surrokno khlai thani hwnkhe ang tough no nangjago ta. Oh, rwchapmungni je genre le, mane rwchapmungni type bomo hai rwchapmungno nwng choose khai kuk, like sad rwchapmung, mwsa kotor rwchapmung, bomo hai type no rwchapmung hamjak kuk nwng bisi? Ang bisi hwnkhe tamoni sanai, classical base abono hamjago, ghazal hairok abono hamjago. Aro rwchapmung to jotono kaham, sathotok bo kaham no. Tak sari romantic song phano hindi aborok belai hamo. Hwnkhe rwchapmung bai thanglai sio ne? Koklam to phuring bo salai kha, chwngbo salai kha ba. Bo rwchapmung, ta bo rwchapmung bai thanglainai. List o bo tongo, ang sudu se pogwi thang sio. Aswk khe kha rwima ba. Aswk khe kha rwima do. Hwnkhe belai, obo to kwcham rwchapmung haya da? Aswk khe kha rwima. Kwcham rwchapmung. Kwcham rwchapmung hainai chwng yapharwi tongo. Chini nai tongnai pandarokni bagwi, tei norokni bagwi specially o rwchapmung. Aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Boni slai tei kisa bangkhe, boni slai tei kisa bangkhe, bori se thangnai kha, aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha, aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Bwskang thangmaya, oslai bumaya, joli bumaya, kabui bumaya, ho bwskang thangmaya, oslai bumaya, joli bumaya, kabui bumaya, khano rwayo, khano rwayo, khano rwayo, khano rwayo, pekhogwi thangnai kha hai ma tongkha, pekhogwi thangnai kha hai ma tongkha. Aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Aswk khe kha rwima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. O rwchapmung le sabni kokthai bai swijak tongmani. O tai rwchapmungni kokthai belai hilik word. Chini takhuk okra da kwplai, musician. Keyboardist. Bo bisi rogo yapharmani bono sur rwo abo. Abo hwnkhe 2003 ogo wngkhana hai ma tong. 2003. Hwnkhe o rwchapmung rok rwchabwi nwngle bomo hai rok ma tongkha, jephuru o rwchapmung bo yaphuru nono? Ang belai no tongthogo, obo hai rwchapmungno ma rwchapmani. Emon khe mane, kokthai aswk kahama, aswk sur, mane tamwi sanai. Khao nangjak ta? Khao nangjak ta, khao wachak ta ang o sur rokno. Agi to ang aswk kaham khe rwchabwi se maya. Mane hamjakmani bagwi try khai mani thangkha ta. Do khoroksa phuning phaijak khe aswk nang khe mana. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham, phung kaham, phung kaham, ani bai koto bai mon phone di bini bo. Ei, phung kaham. Do kisa sinimung kisa rwkhe belai chanai. Bai ni khorang to belai kheno khwnatok, tei khorang to tei. Belai khe hambai. Hwnkhe au sino bai, tei kisa nini thani kaisa request, mane norok hai borok ni thani kaisa request, kok kwchar mung tongnai, kok kwchar mung kisa. Tamoni chini somaj, chini jati, chini dopha o belai kheno kaisa mane o program hai no je bo o ga ro, nongni theke no sisi o gan kwtwi kwtwi khwnatok khwnatok. Abo sawi sawi abo, tam tam gan saka, tam tam bachang khwnatok, koi bar ba khwnaka, nini gan no sawi sawi ya. Phiya ba kaisa kok, chini borok program hwnwi je hopung ayakha program khailio. Garo chwrai chikon chikon thangwi horailio. Hwnkhe bibhinno bhabe aro lama rogo ba bibhinno jagao thangwi abo gotona abo kotor kotor. Hwnkhe abo nono mwthangwi rwno bai. Tamni ni program system bai khaikha hwnkhe chwng kotor kotor rokbo, bura buri rokbo belai thangwi participate khaimano. Khe bai. Abo to nini kokni mote to, tamwi sanani thik no tongo. Hwnkhe tei kaisa kok saka hwnkhe. Ai, norok wngkha, norok wngkha jati, norok no jotono sinio, norok bo kaisa request khai di, norokni kokno jotono khwnao, norokni kokno jotono bujiyo. Hwnkhe tamoni khai di, Sunu Nigam song, Kumar Sanu song, gan kwrwng hwnwi hopung hopung rwchapmani hom le na, hom haya. Norokni system no change khaimano, norok khaina khomota tongo. Amo norokni request no khaio. Belai khe hambai, o kokno swngmani bagwi. Tangwi hwnba. Tangwi hinba, abo jotoni bwkhano wansukmani ek hinkhai tini amswk khai chwng mane wansukna nangla khamu ta. Borok kwbangma kokthai kwbangma hwnma hai. System borok wngwi tongmani system, bujago sogwi tongwi tongmo. Omono narwi narwkna moto. Do. Omono sanjakna moto, khe khomota kwrwi. Nini kok belai khe chao. Do, takhuk chwng abono, chwng a kokno like for, Au, au. Belai khe hambai. Nini wansukmani belai khe hambai. Do, hwnkhe, Hambai. Nini gan tam tamo, onek gan khwnao, tongmungwi akai khaikhe, hwnkhe ta kaisa ma bai mang tongmani kha, abo ani ma bai khwnathogo, khwnathogo, ani ma bai mang tongmani. O jinis rok, abo nongno khaimani ta. Hambai belai khe, nini wansukmani kahamni bagwi belai khe nono hambai yapharo. Borok request khaidi last o. Nini o kaisa message bai no chini borok bwswk mwthangjaknai phaino, abo bebak no mwthangjaknai abo hai kok ya. Onekta change wngwi phainai chini o jinis rok, omo hai rok tai system. Borok wngwi mano abo chwng sma phainai ta. Do, do. Aswk bohok ang tei gan ni bisas khe ang buini je gan ni swkangmani abo bai ang jotesto khusi wngwi tongo. Hambai, hambai. Do, do, belai hambai. Hambai. Do, do. Nini nangkukjak kok samani bai belai hambai, tei aswk nini kok belai mula jaga nang kok samani belai hambai. Phiya live no balancing khainani bagwi khoroksa borok ni yago left and right yak rwjak. Aboni bagwi balancing nini ani tei swngmung khlai the. Haiya da? Yagra yak bai simi bo chukya, debran bo debran samung tongo, yagra bo yagran samung tongo. Abo live ni je balancing abo chwng tei ang sak baithang ma khainai kisa. Hai da? Aboni bagwi kha khlai norok buji khana. Phaidi hwnkhe chwng rwchapmung bwkhak thanglainai, call to teibo khailaijak kwbang kuk. Tei live chat to tini burung burung kwbangma ang post pori bai liya tini kwbang kuk Omor Debbarma, Rangmala Sibaijala ni, nwng kwrwi khe kwthang tongphano a rwchapmung. Nwng kwrwi khe kwthang tongphano a rwchapmung hinwi request khaijak khoroksa Omor Debbarma tei Bishu Kumar kami Jangalia, bo nono naisingwi omono a rwchapmungno request khaio. Khoroksa phuning yasing mana naijagnai. Live chat porima kwcharno. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Hello. Phung kaham. Phung kaham. Phung kaham, ang Jampuijala ni Bisrai Sahan tongo. Do. Bo rwchapmung request khainai phat phat sagar sidi. Tei tamo kok swngmung tong. Ito je tabuk chini main bai bono to chwng tini tongo, nugwi tongo, hai bini samung bai khe khwnathok jaio. Hambai. Tei bini samung bisingo je hano no bini samung rok abo Aw, rwchapmani. Do, hwnkhe belai hambai. Hambai, hambai. Do, do, belai hambai. Aw, chini rwchapmung bai thanglai sini hwnkhe madam tamo. Aw, aw. Kok to haino salainai ba, hai bini rwchapmung bai thanglai si onta. Bo rwchapmung rwchaplainai hwnkhe tabuk. Thaichingo to sakha nono naisingwi. Nono naisingwi do. Okay, hwnkhe norokni bagwi haino teisa, tabuk tei tangsa, nono naisingwi rwchapmung. Obo kwcham rwchapmung no? Kwcham rwchapmung. Oh, do. Samni swijak tongmani o rwchapmung le? Lyricist tei composer samni tongmani o rwchapmung? Obo hwnkhe radio center o rwchapnai khe alka sido, mane cassette bo rwchapjak. Ako. Hwnkhe hai phano ano tei waisa rwchap di hwnwi rwchap phikha. Ayang Kolnampur ni. Tamsi khum bini mung. Pogwi si thangkha. Pogwi si thangkha. Tamo Kolnampur ni tabo? Kolnampur ni. Oh, bini swijak rwchapmung? Bini swijak rwchapmung ta. Do, hwnkhe thanglai sini rwchapmung bwkhak. O rwchapmung le All India Radio de rwchapjak tongmani na track de tikhlaijak tongmani, abo kisa khwnai. Track tikhlaijak tongo. Aboni pore ang All India Radio bo rwchapkha. Oh, All India Radio le bo bisi rogo aro thangwi rwchapmani, abo kisa muitu rwjak mantrwng. Kisa. Abo ang audition no mani hwnkhe 99 o. 99 o. Aphuru rokni environment bai tabukni je environment, bo bahai rok swlaijak mung nukha rwchapmungni hapharo, bo bahai rok? Swlaijakmung to kwbangma ni pheri phaio. Karon tamni sanai tabuk to kwtal kwtal rwchapmung rwchapnai rok bo kwbangma phai tongo. Hwnkhe je borok swlaijakma hai sana thangkhe, Rwchapmungni rwchapmung bo teibo swlaijagwi, abo hai nangwi tong ta. Khoroksa phuning phaijak hwnkhe yachak nai lengre. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Oh, phung kaham sir nobo. Oh, do, puila khe sinimung rwgradi. Oh, madam ni kisa rwchapmung sana ni kok swnta. Do kisa nini puila sinimung mankhe ba belai chakugo ta. Oh, ang khe yang Idi bazar ni Sanjit Jamatia. Oh, do bo rwchapmung phat phat kisa request khaidi jora paiti paiti ba. Oh, khatang suka no mamo jang. Khatang suka na? Do, kokri a rwchapmung to puila o chwng rwchapri paikha, khe ang rwchapri paikha. Hai phano tei kisa jora rok mankhe paithak jora o rwchapna chaithoknai do. Okay do, belai hambai call khaimani bagwi. Hwnkhe nini sak baithang, madam tubujak rwchapmung, abo rwchapmung tini rwchapnai hinwi uansukjak rok, abo hai rok kisa rwchap sidi. Mane request bade ta, totong stock tubujak. Tok to tongo, hai phano rwchapna thangkhe chwng to rehearsal nango, music bai milina nango, hai diba. Hwnkhe abo to rehearsal khaijakya. Hwnkhe khuk bukcha haini khwnana hinkhe henai rimano ta. Do kokri ang yang hinkhe live chat ni request nasiwana aro reference nasiwana hinkhe. Simnani mung khe Surab Debbarma, madam ni rwchapmung nwng kwrwi khe kwthang tongphano hwnmani a rwchapmung. Abo rwchapya khuna bwla na? Abo to ang le rwchapya do. Mane rele rwchabo. Stage ogo rwchabo. Okay. Hwnkhe kha khlai borok stage audio rwchapmung hwnkhe Onita Jamatia rwchabo ta. Hwnkhe bobo rwchabo, angbo rwchabo. Abo hai ta. Jodi mankha hwnkhe ba kisa mukra part rok phano if possible hwnkha hwnkhe abo borokni request, tei khoroksa tongo Siba Debbarma, village Goniamara, PS Agartala ni, gospel rwchapmung rok rwchap hwnwi swngo borok khe. Rwchabo, gospel rwchapmung rok rwchabo. Jesphano tangsa hinwi sao ta. Hwnkhe Keshav Debbarma tongo Kainta Kwbrani, bini hwnkhe Nokbar khwnaro siniwi tamjani swikha siliya. Mane kaham khe bini rwchapmungni title ang buji mansukliya, teisa kaham khe swikha belai chanai. Tei khoroksa tongo Pijus tei Champawar-ni, bo o chumui nwng kwrwi mwchangya. A rwchapmung request bo khe. Siliya. Do, hwnkhe jesphano rwchapmung bai khe thanglaisini kok kwrwi, nini stock je rwchapmung tubujak tongmani ta. Khanangwi, khanangwi. Kwbangma request khaijak tongo. Tei live chat bo kwbangma porina tongkho, jora se paiti paiti wng tongkha. Tangwi tini poribai de mano siliya, tini ni hai comment kwbang ang Chokhleng Panda khlaiwi maya kho. Hai phano special norok bagwi tabuk tangsa yaphano. No. Khanangwi, khanangwi, khanangwi na, khariwi, khariwi, khariwi tongkhe. Khanangwi, khanangwi, khanangwi nwng, khariwi, khariwi, khariwi tongkhe. Mokolni hakchal phano nwng, khani hakchal ta khaidi. Mokolni hakchal phano nwng, khani hakchal ta khaidi. Khanangwi, khanangwi, khanangwi nwng, khariwi, khariwi, khariwi tongkhe. Khanangwi, khanangwi, khanangwi nwng, khariwi, khariwi, khariwi tongkhe. Monai kok kwrwngni kokthaio kwlwgwi ta thangdi nwng. Kongkilano pogwi. Monai kok kwrwngni kokthaio kwlwgwi ta thangdi nwng. je rwchapmung, khanangwi khanangwi je rwchapmung. Nwng belai khanangsuk rwchapkha na, madam. Tangkhe lukurok belai rwchapkha, ang khanango, khanangwi ni rwchapmung. Bo bisi rogo tikhlaijakmani o rwchapmung le. Abo to belai kwcham rwchapmung. Aw, belai ni kwcham rwchapmung. Actually, ang khe tamni sanani kisa khe pogo do. Pogwi ni thangbai kha bo salo wngkha khaijakmani rok. Belai khe rwchapmung khana tokjago ang bo haino, nwng swngya phano sachino. O rwchapmung no swinai hinkhe Takhuk Robi Debbarma. Bini gan, mane, khumo achai phaikhe, mane, abo bono swio. Je khanangwi, khanangwi himani abo bo chini Takhuk Robi Debbarma bono swio. Hwnkhe, chwng to panda painani bagwi se ma thanglai sinai. Tei rwchapmung rwchaplaini hwnphano bo rwchapmung manai liya ba. Tei joto phuning khainai rokno belai hambai, tei madam no belai hambai. Chwngno damsa jora logi rwphaimani bagwi. Tamokhe tini belai thokprai prai hai wngkha, aboni bagwi bwskang salo taisa chini Chokhleng pandani bagwi ringkha, kisa sokpai jani ta. Tangkhe chini audience rok nainani belai kisa short time hai wng sinai. Chini joto call khainani belai hambai tei live chat khai tongnani belai hambai tei baksa baksa kwbang kukno ang live chat pori mali aboni bagwi nakar sano tini belai live chatting kwbang phaikha aboni bagwi nakar sano tei aswk jora sawino chini joto Chokhleng panda nai tongnani belai hambai bwskang tang salaikha Monday o haino hai malai phini aswk jora sawino jotono hambai tei khulumkha. Khulumkha.